Te iba a preguntar, la motivación que hay un poco, ¿no? Porque al final tampoco tiene la necesidad de hacerlo. Tengo 2 hijas y antes de la pandemia se casaron. Entonces, ¿qué pasa? Que te quedas solo. Yo tenía que tener algo que me gustase. Y jugar a la petanca me parece una... Entonces, yo tengo muchas aficiones. Una de ellas es la cocina, que siempre lo ha sido. Otra es la fotografía, la creación de vídeos. ¿De dónde me viene todo esto? Una parte de la cocina me viene que yo estuve muchos años en Formentera. Teníamos una zodia, salíamos a pescar todos los días. Aprendes a pescar, aprendes a cocinar. Todo va de la mano. En alta mar limpiábamos un pescado, ya por poco ya acabas cocinando, porque al final, por recién pescado, para poner unos toques mejor.